Me zot kone ki depi mwa, mo alatet de sa minister la, mo finn favoriz enn demars ki donn lokazion a tou bann artis ki swet partisipe, gagn lokazion partisipe. Dayer, se, mo krwar gagn 2 an par la, nou ti organiz enn konkour spesial axe sur les jeunes ki zame zot gagn lokazion partisipe. Nou finn fer enn konpetision e swit a sa konpetision la, finn ena enn seleksion, finn ena bann odision e bann zenn finn gagn lokazion partisip dan le Festival International Kreol. E, kouma zot kone, Warren Perval, se enn de bann dekouvert de sa konpetision la. E sa osi, se enn eritaz de sa Festival International Kreol. Me set ane, nou pou fer tou dan enn lespri de transparans total e nou pou fer bann apel de kandidatir pou ki ninport kel Morisien ki swete partisipe dan bann evennman ki nou pou done toutaler, gagn drwa partisipe. Pou ena enn kominike dan bann zournal, lor radio, lor bann rezo sosio, e nou pou ena apepre plis de 30 sant de zenes, nou pou ena bann lafis dan bann sant de zenes, e osi dan bann biro KRAV, kot nou pou anons le Festival Kreol e osi tou bann program ki pou ena.